Karena lagi musim batuk dan pilek, mari kita masak ikan singgang asam rempah. Ini bumbunya bawang merah, bawang putih, bawang bombay, lengkuas, jahe, serta asam dan daun salam. Ini aja bumbunya cukup. Kemudian dipotong-potong halus bawang merah, bawang putih, dan bawang bombaynya. Setelah semua bumbunya terpotong, mari kita siapkan jeruk nipisnya dan daun buat menyinggang ikannya. Jangan lupa dicuci dan dibersihkan dulu ya. Kemudian daunnya ditaruh di atas wajan. Setelah itu dimasukkan ikannya bersatu, tidak mau terpisahkan kayak aku dan kamu. Ya, garing. Oke. Setelah itu kita masukkan bumbu-bumbunya semuanya. Semakin banyak bumbunya semakin enak, tapi tidak berlebih juga ya, tidak berlebihan bumbunya, karena kalau berlebihan juga tidak enak. Apa-apa yang berlebihan tidak enak loh, ya nggak sih? Iya. Oke, lanjut. Setelah bumbunya tercampur dengan rata, tambahkan jeruk nipisnya. Ini jangan sampai lupa ya, karena ini yang penting banget. Nih ada jahe, lengkuasnya ini penting. Dan ini jahe dan lengkuas ini bisa meredakan batuk karena melegakan tenggorokan kita. Dan bawang putih juga, bawang putih itu ada antibiotik alami bagi tubuh. Nih aku tambahkan garam, aku tidak pakai micin sama sekali karena tidak ada cabenya. Biasanya aku pakai micin karena aku kasih cabe, sekarang tidak. Dan tara, aku masak selama beberapa menit dan ini hasilnya. Ini wangi dan enak banget dan enak di tenggorokan juga karena tidak ada minyak sama sekali. Bye.